Webare munonga okuwatchinga, okusubscribinga nane okulikinga kandi okakasharinga. Buzimazima ningira nti Mukama akutuhere omugisha. Ninye DJ Nelson, kandi buzimazima nk'oku okumanya nti channel yitu egi mpaha eya Mukiga TV, nitukuhitsyaho enshonga ezitari zimwe na zimwe, enshonga ezikukwatagana aha nshonga z'eby'obutegyeki, enshonga eza life nk'oku ekutambura, nitukureetera aba celebrities na n'abantu aba butoosha, buzimazima n'amakuru goona agakuba nigafa aha muntu wa buriijo. Kabisa, sitama, owatchinge, olikinge, osharinge, enshonga ekutamburire kurungi munonga munonga. Olunaku rw'eriizooba naafuna omugisha kandi buzimazima kuba twineho one of celebrated journalist omu ihanga erya Uganda eri mpaha. Buzimazima nituza kuba nitugaaniiramu amagara nigatambura gata, ekintu nakitambuza ata, kandi enshonga etambure kurungi munonga iwe ari aha Mukiga TV. Ninye DJ Nelson. Mama, twakwakiira. Nangye naakwakiira. Ogamba ki? Ndi gye. Ori gye? Okay. Ndi gye, ndi gye. Banza obaramusyeho abari aha Mukiga TV omu rurimi rwona oru orikuhurira nooyenda. Orwo ndikwenda kuhurira oba niinyenda. Runyakisoro, oba Rujungu. Okay. Abarikutureeba kano kanya, ndabaramukije mu izina ry'Omwami wacu Yesu Kristo, kandi ndikubabwira ngu murakomeye. Na cyane cyane ngiraga okuntu ko nkundaga kuvuga ngo Imana ni nziza, Imana ni igitangaza, Imana ni Imana ishobora byose. Kirikumanyisa ngu Ruhanga ni murungi. Naabaasa byona, kandi n'ow'amaani. Amazima. Niiwe oha abagambire? Amaziina ni Ntakirutimana Jennifer. Ndi Omufumbira, ninduga Kisoro, kandi nkazaarwa mu kicweka kyo barikweta Kibumba. Kibumba muri Kisoro. Muri Kisoro. Aho ngaho waaba nooza Kisoro, nooraba aha Rwabunagana, then you branch, ufate inzira iri kumanuka aho bari kwita Kyahafi. Okay. Then oze Kibumba. Okay. Okay. Webare munonga Nalongo Ntakirutimana, nk'oku wagamba niwe twine eshaaha egi mpaha. She is a celebrated journalist omu ihanga eri mpaha erya Uganda, arikukorana n'omukutu ogwa UBC West empika hoona, egi mpaha radio necoveringa the whole Western region buzimazima, kandi she is a presenter. Nitwaba nitugambagamba bya presenter akabitamu ryari, ebyo nitwaba nitubigamba. Hati Omunya-Uganda nayenda kumanya Nalongo Ntakirutimana. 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 Kiramanyisa ki? Tihariho ekirikukira Ruhanga. Ntakirutimana. Tihaine ekirikukira Ruhanga. Omunya-Uganda kutureeba nayenda kumanya Nalongo Ntakirutimana niwe oha, bakamuzaara nkahi, akazaarwa ryari? Nyowe Ntakirutimana, ndi Omufumbira. Ninduga Kisoro, kuko mbire nabagambire, kandi nkazaarwa aho barikweta mu Kibumba. Data n'omwami Bazamanza Charles Godfrey, maama ni Theodora Bazamanza, kandi ndi n'omwana w'omushomesa w'ekanisa ya Church of Uganda. Church of Uganda. Nkakurira mu church, oku orikundeeba. I think nikyo kirikutuma when I like God so much. Ariko nkakurira mu church. Nkasoma, nshomire, nyine ebitabo. Nkasoma, nkasomera mu mashuri mengi, ahabw'okuba amashuri mingi yo nashomiremu ahabw'okuba taata akaba abashomesa ba Church of Uganda nibabapostinga kuba nibaruga omu mwanya ogundi, baza omu gindi. Baze mu gindi. So nkabanza nashomera aha church school, eyo barikwita Kibumba Church School. Obwe primary? Ya, church school nka nursery school sort of. Konka by then bakaba nibagyeta church school. Naheza naza aho barikweta Kabami Primary School, nasomerayo P1 up to P6. Naruga aho P6, taata bamutwara aho barikweta Maregamo. Aho Maregamo nayo nasomerayo P6 again, na repeating, you know, noshanga omwanya. Nasomerayo P6, nasomerayo P7. Hati niho ko naherize P7, Tutakaherize P7 like this, nabwo batwimura. Babatwara omwanya ogundi. Batugarura kandi mu Kibumba. Ako batugaruriyeyo nagaruka Kabami. Niho nakorire primary leaving examination. Eya P7. Eya P7. Nkwine kurungi. Nkagikora, nkagihika. Kandi Mwaka ki ogwe? 85. 85. 85. Obwo obwire mpaho obwa P7 mwaba mukyashoma, za subjects ezi turikushoma zikaba ziriho oba nanga zikaija bwa hatiiya? In fact, mu mwaka witu niho bahindure syllabus, if I can remember. Habwokuba tukaba nitukora kubara, Orujungu, then na science, hari hariho na ebya social studies. Ekaba itari social studies, ikaba ari CRE. Hariho n'endijo lesson yo ntari kwijuka gye by then. Okay. Kandi tukaba nitumara omwaka turikugumara mu January, mu Feb. Hati in our years, mu mwaka witu niho baretire, bahindure, twatandika kuza turakora exams mu December. In fact, bikatuteganisa munonga. Okay. Hati ku wamazire P7, wamara wagira aba wagiyita, waza omu senior y'okubanza, obwire 95 senior y'okubanza ekeriho oba ekeri eta embera egyo mpaho? Ekaba eriho senior 5, konka Senior y'okubanza? Senior y'okubanza, nyowe nkashoma senior y'okubanza term emwe, nagishomera Kabami bakaba batandikireho secondary. Konka by then tinkumanya, na Rwanda hakaba hariho some fights. Entaro. Entaro ziri aho. Hati bagira ngu titukamaraho exams habwokuba hariho entaro. Hakaba hatari gye. Embera ekaba etaboniire. Embera ekaba etaboniire. Then eshomero bamera nk'abarikingireho, twaza mu gandi mashomero. Okay. Hati mu 1996, mu 1986, naza mu ishomero ry'abishiki, eryo barikweta Sesame Girls. Sesame Girls. Eri omuri Kisoro okwe? Eri mpaho? Muri Kisoro aho mu town aho muri Kisoro. Nashomerayo senior 1. Okay. Senior, kuhisa aha senior 6. Niho nashomiire. Okay. Konka mu senior 6 nkaba ndi kutwara sciences. Okwo ori omusayansa? Ndi omusayansa. Konka twamara senior 5 ngo pa! Omushaija akaba natwigisha kubara. Yego. Akatwigisha na chemistry. Akaba natwigisha kubara paper 1 na kubara paper 2. Akaba natwigisha na physics paper 1 na paper 2. Hati noreeba akaba aine paper ishatu. Omurundi gumwe. Omurundi gumwe ina ezi arikutwegyesa. Yatunga good, nitukiyeta ekyeyo. Yafuna ekyeyo yaza omu nsi Yaza mu South Africa. Hati noreeba omazire omwaka gwona otakushoma. Orikushoma. Orikushoma. Hati twatandika kweshomesha. Omu senior 6. Mu senior 6. Orikukora science. Omushaija yagyenda. Mwatoba n'ebitabo. Mwayeshomesa. Twayeshomesa. Okasanga obundi headmaster, headmistress we nareeta omushomesa, ari kushomesa hariya, ari kushomesa hariya, ayiruka. Titwatungire good time y'okushoma ebitabo bya science. Nuko nyowe muri senior 6 tinkakubiiha, ekandema. Okagwa? Nkagwa. Wahirima ekigo? Nkakihirima. Konka na hati nengamba if I was to get a very good teacher, tikugamba nkaba ndi omusiru. Noreeba tukagwa, or abaana owakozire gye muri yo science class akaba akatunga 3. it was a C. Akatunga ishatu. Ishatu, abandi bakatunga emwe, abandi tukatunga pass, like that. Okay. Okasanga okahika papers zoona, enda okayigwa, ahabw'okuba nka mathematics ekandema. Ekakurema. Not because nkaba ndi omusiru. Just ahabw'omushomesa. Ahabw'okuba omushomesa akiruka. So okasanga you have passed one, you have passed two, like that. Okay. Tubanze tugaruke kakye omu siniya ya kana. Siniya ya kana kikaba kiri kita? Okaraba kurungi ebigyezo ebi mpaha? Yes, nkakora gye. Nkakora gye, that's why ku nakozire gye, nikyo kyandetire kuza kushoma sciences. Nokiijuka combination eyi waaba oyine? PCM. PCM. That is physics, physics, chemistry, chemistry and mathematics. Omusayansa. Aya basi. Ati Ari ishomero ki eryo mpaho? Seseme Girls. Seseme Girls. Okaba ori omu hostel? We have dormitories. By then they are dormitories, they are not hostels. They are dormitories. Nituzita dormitories. Dormitories. Not dormitories. Were you sleeping at school or you could go back home? Sleeping at school in dormitories, not hostels. What the meaning between hostel and Hostels ni za campuses and higher institutions. Okay. Then dormitories ni z'abaana bari mu secondary na primary. Ori aha Mikiga TV, okwega tukaasa kuhwayo amazima agaranga, rero hati ekyo mpaho nakyo twakimanya kurungi munonga. Twine Jennifer Ntakirutimana, kandi is a celebrated journalist omu ihanga eri mpaha erya Uganda. She is working with UBC West Empuka hoona. Tukwise nituganiramu life yeye eri eta, amagara gatambwize ata. Hati ku twamazire, wamara senior 6, wagigwa. Was it the end of life in education? Ekaba atari end of life. Nkaza Kyambogo. Kyambogo University. By then it was a polytechnic, Polytechnic Kyambogo. Kyambogo ekaba erimu polytechnic, hakaba hariho n'eyindi ey'okushomesa abashomesa aba arts, bakaba bafite department y'abashomesa ba arts, bakaba bafite n'abarikushoma sciences. So nyowe nkaza kushoma radio, television and electronics. Radio, television and electronics. Kushoma certificate, nkagyendera aha results zangye. Eza senior 4. Eza senior 4. Senior 6 ekakugwa ekigo. Mwati bimaza noyeyijutsya emyaka ei wamaze omu senior 6, emyaka 2 gikakufaho busha. Hati nkejusa, konka hariho nk'ebintu aho orikugyenda hakwegyesa. Hariho okugyenda hakwegyesa. Hati nka nyowe nkeega, nkamenya nti nareeba ekintu kyaba kyagiramu vurugu. Vurugu. Na nyowe ninkirekyera aho. I don't face it. So if I was to stop there, nka branchinga mu arts, I was going to pass because nkaba nyine obwengye bwangye. Abaana ba arts bakagyenda baraba Kandi manya, tukaba twineho n'omwana aho warikushoma sciences with us, ku yabirebire ba teachers bagyenda, Yirukanga yagaruka mu arts. Yagaruka mu arts batakakozire ki, batakaregisteringi. Haba nki otaragarukireyo? Nyowe nkaba ndi proud. Nkaba abantu, nomanya abaana aha ishuri bagira orabaho ngu omusayansi. Omusayansi ngu gwe, Orabaho bagira ngu, so nkaba nimpurira ngu omusayansi kandi nkateekateeka ninza kubishoma. Kubirabaho. Otakumanya nti omushomesa naaza kugyenda n'okugyenda. Bakansupportinga out, konka nkaba nashomire. Tikugira ngu ahabw'okuba noshanga ngu hamwe nkaba nyineho nka 4, then epepa emwe, you know, epepa emwe watungamu 9, that is O. Nkatungamu ka O bubiri, konka nkaba ntakuza mu any institution. Okay. During secondary level, okabaho omwebembezi? As in a leader, becoming a leader? Nyowe nkaba ntari leader because nkaba ntari interested in leadership. Onanga okazayo era wayesimbaho bakutera akaruru. Nkaba ntari leader ahabw'okuba nyowe nkaba ntarikwenda to associate with big people. Mbwenu ekimasana za kwaya turazigiiremu za kwaya? Kwaya nkaza mu kwaya, mu kwaya fellowship. Okay. Konka nabwo, Mpora. Ekyo nakozire nkaba nimanya kwiruka, emizaano nk'eyo, nkaba ninyiruka, kwiruka munonga nkaba ninyiruka, I could compete. Okay. Konka ebyo bya leadership, Turabigiiremu. Tarabigiiremu, ahabw'okuba nomanya omuntu akuzire mu low background, okuzire n'abakira gye, abanyamadini. Abanyamadini, noshanga hariho ebyo otari, politics manya nobiiha. Kandi nyowe okwo otakwenda kubiiha. Tinkubyenda. Omwana wa reverend. How can you? Mweka yitu twineho ba reverend bashatu hati. Bashatu. Twine ba uncle babiri ni ba reverend. My brother, the third follower to me, is a reverend. Tata akaba nashomesa, musomesa w'ekanisa. Hati noreeba okutandika okuza mu bya politics by'okubiiha. Nkabyanga. Okay. Webare munonga ori aha Mukiga TV, nokora eky'amaani munonga, ndi na Nalongo Ntakirutimana, celebrated journalist omu ihanga eri mpa erya Uganda, kandi buzima zima tukwise nituhayahayamu enshonga ekutambura kurungi. Ningamba ngu nti subscribe, comment, like and share, enshonga ekutambure kurungi munonga. Senior 6 yakugwa, wagyenda ahari certificate. Certificate. Nasoma radio, television and electronics. Hati radio, television and electronics. Obwe mpaho ekaba eri Kisoro oba nari shi oku noza Kampala? Kampala, Kyambogo. Kyambogo, Kampala. Akatari branch okwanyu Kisoro. Manya mwe hati you are lucky ngu institutes ziri everywhere. Konka in our days, institute okaba nogisanga Kyambogo, ninga Kabale, kandi nayo ari emwe nanga ibiri. Okay. Konka hati ni nyingi, abantu bakatandikaho na institutes zaabo, za universities ni nyingi. So not like our days. Okay. So nkaza Kyambogo. Kyambogo Polytechnical Institute. Polytechnic Institute. University etakabiire Ekaba etakabiire university. Hati namarayo 1990 to 91, 1991 to 92. Okay. Emyaka yangye ebiri ekansaasa ya senior 6. Konka nkakitwaramu, it was an experience, okay, y'okumanya to handle a challenge. Kyambogo namara, nakora radio, television and electronics. For how long certificate ekaba eri? Ekaba eri omwaka gumwe. Omwaka gumwe. Naza mu industrial training, bantwara internship. Internship. Twe tukaba nitugita industrial training because we are technician. Okay. We do with the industries. So we had so many industrial training nyingi. Konka at the end of the day nkakora mu Uganda, no, mu batteries, Uganda Batteries. Okay. Kuza mu bya technician. Namarayo emyezi 2, narugayo, naza ha UBC, ha Radio Uganda. By then UBC was Radio Uganda. Okay. So naza ha Radio Uganda, naza ha Muringoti. Aha Muringoti. Muringoti. Oh, experience yo natinire kuba technician again. Tukaza ahaiguru aha murongoti kufixinga an antenna. Eya UBC. Eya UBC ara Kololo. Before that, oku wabandize kukora mu Uganda Battery. Uganda Batteries, you said? Uganda Batteries. Uganda Batteries. Okamara obwire ki? It was just training. Just training. Bakaba nibakupostingayo, ogyendayo omareyo nka 2 weeks, 3 weeks like that. Then wamara waza ahari Uganda Radio, eh? Radio Uganda. Radio Uganda. Bakuteeka omu by'emirongooti kandi? And when you are a technician, ukwiriye, oteekwa kumanya buri kintu kyona. Ukwiriye kumanya buri kintu cyose, icyo bari gukora, icyo ugiye gukoresha nka technician. Okay. Oba ukwiriye kumenya radio netambura eta. Nibakugira ngu radio hariho studio, hariho transmitter, hariho na receiver. Okay. Receiver ni radio, transmitter ni eriya mirongoti. Okay. Kandi studio nimwo abantu bari kushutama, bakagamba ebyo bari kugamba byona abantu bakabihurira. Ye. Okay. Konka mu Radio Uganda nkaza nkakora training ahantu hashatu. Nkakora TV training mu TV nka technician. Okay. Nakora training mu Radio Uganda. Then naza no mu mirongoti, transmitters. Omukazi naza ata omu mirongoti? Habwokuba wabamanya waba orikushoma sciences, ori omukazi, eby'abashaija byona noteekwa kubikora. Hati in fact eizooba rimwe nkahurira naatamwa ebya electronics. Byakutamisa ki kandi? Ahabwo tukaza kufixinga antenna. Konka twatarama omuringoti. Mwatemba, climbing, mwatemba. Climb omuringoti ogwa Kololo. Hati naaza kureeba, naareeba Lake Victoria eri haihi nanye. Eri haihi naiwe. Naatiina, naatiina. Naagira nti banange let me go down. Omushaija, the one who was taking us up, yaagira ngu ogwo mureke ngu yaatiina. Ebya engineering takuza kubibaasa. Hati bangira ngu hati iwe nitwija eby'okukanika tokabibaasa, iwe nooza kusigara mu studios. Naaguma hati naaba studio technician. Waba studio technician. Omukora ebyo mpo ba studio technician. Studio technician by then tukaba nitureeba levels za, you know, Radio Uganda ekaba eine studio technician, ekagira na presenter. Atari hati mwe nimushutama mu studio. Presenter wenka ayesitamiramu akiteera. Akiteera wenka. Konka hakaba hariho, no, tinkumanya oba weho okaba ori Nkaba ntakaziirwe nyine n'okuzaarwa. Otakaziirwe mazima. Hati no, aba presenter nikaba bakagira ngu mu studio, ngu ni, for example, ngu ni nje Ntakirutimana, ori mu byoma ni Amaisho g'Entuuha. Amaisho g'Entuuha ari nka technician. Nka technician. Naguma mpaho ari aho aha rubaju aho. Ashutama like this, nomuheereza ekyo turikwita script. Nokira script? Script ningimanya. Hati iwe oshutama kuriya, we ashutama mu byoma. Areebe washaba ngu niinyenda akeshongoro. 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 Nanga akabare, nanga akaririmbo. Akaririmbo. Oriya akateera. Technician. Ariwe arikukateera. Ebyo mumenya hati mukagaruka nayo nikwo bikaba biri bito. Ya mawe! Obwe mpaho waka Mukama wange, mpa omurembe gukaba guri omuzibu munonga. Hati nyowe naaba mu studio technician, natandika kukora ku current affairs, news hour. News hour, in fact, I was almost the pioneer of that news hour, to be a technician. Recording for news hour. Ekaba eriho konka barikurecordingira everywhere. Konka later babaheereza studio y'okurecordingiramu, like how it is now on main office. Main office in Kampala. So niho natandikire, natandika nabwo natandika. Konka nkaba ninkanika n'okukanika. Nkanika nka Ekyashoba okikanika aho. Radio ngikanika. Na hati nuko ntiine ebikozeso, naaba mbyine. Nobaasa kukanika? TV yangye tekafa. Tekabaasa kufa. Tekabaasa kufa. Obu radio mpaho gwecangacanga. Ningira like this, mbukanika. Obukanika. Konka ebyoma byangye hariho omwana akabyiba, akankora kubi. Konka life eyo. Life egyo mpaho. Nibyo mpaho. Hati obwe mpaho ku wari omu technician, waija watandika ota ebya presenting, because hati abantu bakumanya nka presenter? Hati ku batiireho barikukora constitution ya ssemateeka mu Luganda, Omu Rufumbira kandi niki? Itegeko Nshinga. Itegeko Nshinga. Niyo ssemateeka. Niyo ssemateeka. Hati bateekamu Orufumbira, they included Rufumbira language among other languages. Hati Abafumbira bagira ngu bo batuha language, hati abantu kugimanya gye, batuhe na program aha Radio Uganda. Aha Radio Uganda. So wareeba Orufumbira, it's a political language. Ekaija nka political language. In fact, bakagihajana. Bamwe bakagira ngu nomanya hariho Orufumbira n'Orunyarwanda rwa Uganda. Ngu mureke kurwita Orufumbira, ngu like that, ngu mureke kubita Abafumbira, mubite Abanyarwanda ba Uganda. Mateke yagira ngu ngu twe turi Abafumbira, tituri Abanyarwanda ba Uganda. Akaba aine empamvu zeye. Konka radio bagiteekaho mu 1994, I think 1994, after the discussing, after including us in the constitution, nuko batuha ba presenter. Presenter arikubanza akaba ari omukyara ou barikweta Semahore Elina. Semahore Elina. UBC Radio. ku Radio Uganda. Radio Uganda. Niinyenda kugambira Radio Uganda. Okay. Hati n'omwami wo barikweta Samuel Mpimbaza Hashaka. Abo bakaba aribo ba presenter ba program y'Orufumbira. Iyo rero you are still a technician obwire obwo? I'm a technician obwire obwo, nkaba ndi technician ntakabire presenter. Hati mu 1999 omukazi yaafa. Sorry. Yaafa, Mukama amuhe ekihuumuro ky'emirembe. Ekihuumuro ky'emirembe, yaafa. Omwami Mpimbaza Hashaka yaaza mu bya politics. Yaaza kwesimbaho. So, program y'Orufumbira baagireka tihariho muntu. Eri aho tihaine muntu arimu. Hati hakaba hariho omwami Byekwaso, ndamuramukije cyane. Akiriho? Ateekwa kuba akiriho. Naaba akyariho. Hati yakareeba nka hati, naamuramusa. Oyo mwami akaija akanyeta akagira ati nyowe ekifumbira ninkimanya 70%. Byekwaso ogwe mpaho. Akaba naakora nk'oha? Akaba ari head of programs. Head of programs wa Radio Uganda. Head of programs, like programs officer now of these days. Konka akaba naakuraho programs, all programs that were running in Radio Uganda by then. Okay. Akaba ariwe mukuru wa programs zoona. Hati yaija yangira ati wakafumbira we, ija hanu. Wakafumbira we kandi nagira ngu enki akaba namanyisa ki? You Mufumbira, you young Mufumbira, come. Okay. Yanteeka hariya mu studio. Yampa technician, technician akaba ari Bafoda. Bafoda. Yangira ngu ogu Mufumbira mu recording endakiika 3 ozireete. Yampa na topic. Konka nkaba nimparticipatinga once in a while mu program za Elina. Okay. Ne Hashaka. Nkaba ninzayo mu program bambuuza ebibuuzo. I think nawe niho yampuriire nka head of programs. Ati ogu omuntu ogu mpaho arakiteera. Hati yaija yampa programs. Yampa edakiika 30 naashutama. Yampa eky'okugamba, yampa 30 topic. Niki? 30 minutes. Okay. Yampa eky'okugamba, naatandika. Naagamba, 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 ashutamye nka hariya. Naagamba, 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 naagamba. Naasaba ka music, technician ampe ka music. Naagamba, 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 naagamba. Afterwards, yaagira ngu hati iwe, ngu nooza kutandika mu December. Oriya akaba afiire mu December 1st. So yagira ngu immediately oriya ku yaafa, nooza kutandika program. Nikwo naatandikire kuza aha mbeho like that. Okay. Konka nkaza ndarecordinga, ndarecordinga, later natandika kukimanyira, naza ndirecordinga, I could record myself because I was a technician. You can record yourself. Mistakes zoona nzi editinga, mbikoreho byona. Nuko I started like that. That's how I started. That's how I came on. Waaba okyari technician, were you being paid oba okwo nookorera busha? Tiwagira ngu nokorera busha, ahabw'okuba waaba ori ahantu, omuntu akakubwira, akakugambira ngu oshutame aha, oteekaane, okore kino na kino, nooba otarikukorera busha. Nyowe nkakireeba ngu it was my opener, orwigi rw'okwigura. Noomanya abaana b'erigyenda, noomugira ngu ija okore internship, omare hanu emyezi 2, omwaka, otandike oyomba, tibarikunshashura, tinkwenda. Ninkorera busha. Ninkorera busha. Tokukorera busha. None nookorera ki? Address niyo nkuru. Habwokuba when I was Address ntiine kyokurya. Ebyo ni Ruhanga nakuprovidingira. Hati nkatandika technician ndi trainee. Intern. Intern. Naheza intern. Then afterwards ko bampire studio ry'okutandika kuza ndakora, bagira ka allowance ko bari bari kakye kakye. 5,000, 5,000, 8,000, 800. 800. 10,000. Omutwaro, like that, like that. Hati batandika kumpa obusente obwo. By then 6,000 you could rent a house at 3000. 3000. 3000. Okozesa 1000 orumara nka wiiki. Ti sente za hati, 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 hati. Hati akasente ako kakatuyamba. In fact, nyowe, oku orikureeba nkatandika kuza ninkwatira aha baganda, my brothers, my siblings. Akasente ako. Bwashinye 3000 zo bakuhereza 5000, 5000. Ogira oti nyamara muka nasindika yo 1000, nirubaasa kugura ebitabo by'omuntu. Nanga bugura uniform. Abazaire bakaba batakiriho? Bakaba bariho, konka kukusapotinga, kuko nabo bakansapotinga. Okay. Webare munonga. Kiri aha Mukiga TV, twine Nalongo Ntakirutimana Jennifer, kandi buzimazima celebrity journalist working with UBC, tukwise nituhayahayamu. Hati nitwenda kumanya, ku wamazire bakuhereza programu, okagikorera bwire ki? Nobona hati nokikora? Nkyakora, nkakora program, in fact nkagikora, bakaba batuhaire 1 hour, afterwards, mu 2006 banyemereza. 2006? Hanuya, hanuya, ejo bundi. Ejo bundi, ahabw'okuba bakaba bari kuhindura Radio Uganda to UBC. Bakagihindura 2006. By then, nomanya ko nakozire radio and television. Mu constitution ya Uganda bakagira ngu omuntu oyine senior 6 nabaasa kwemerera kuba president, nabaasa kwemerera kuba member wa parliament. Hati nantandika, hati ku nagira, ahabw'enki ntarikugaruka mu senior 5? Nkashoma arts. Nagaruka mu senior 5. Wagaruka mu senior 5? In 2006? 2001. 2001. Nasoma senior 6, senior 5, senior 6, nabihika. Otari omuntu mukuru. Kamenya nafuna 5 points wokunzanira. Naza kusoma diploma. Nyine abaana, nyine my twins abo borikureeba. Bana babiri bona. Mbine, hati nasoma human resource diploma. Diploma. Hati mu senior 6 diploma, bambe mu 2006, namara diploma yangye. Mu human resource. Mu human resource, bagira ngu tu applying. Kandi nomanya Makerere, ebipapura byabo nibidelayinga. Nkashomera business, Makerere Business School. MUBS. MUBS. Niho nashomiire. Nagira Mukama, hati ko natwire nkatwara results za first year na second year first semester. Konka eya third semester ekaba etariho. When I did the interview, bariya bakagira, after interview bagira ngu they cannot take me because I don't have full transcript. Transcript. And yet I had graduated, n'okugraduatinga. I had done my graduation, my paper was there, but because, you know, transcripts nizikyererwa mu universities, zikandemesa. Bakugira ngu aha. Konka nyine diploma yangye noreeba. Hati bagira ngu tibangarura. Hati bakanyirukaho, bakagira ngu oyo ataahe. Nataha bampa ekibaruha, na hati nkyakiine. Bakubinga omu UBC. Mu Radio Uganda. Mu Radio Uganda. That was now transferring, eri kuhinduka kuba UBC. Hati nataha. After 2 weeks, Abafumbira bareeba ngu orurimi rwabo teruri ha mbeho. Bakayomba. Jennifer ashomire, she's educated, why, and she's doing it very well, abaire natukora, ahabw'enki mwamwemereza? Niho kuba concern keri neruga nkahe? Hagati mu Bafumbira. Omu radio? Omu radio just babahurikiriza. Abahurikiriza outside, abahurikiriza. Bahaguruka baza wa MD bahandika ekibaruha. MD buri wa paka ari oha? Akaba ari Omufumbira nawe. Akaba ari Omufumbira? Akaba ari Omufumbira, Tabaro, bakaba nibamweta Tabaro. Okay. Erindi zina naryebwa, but he's a son to Chief Justice Tabaro. Okay. So yambinga kandi ari Omufumbira. Mwana nkamurakarira, konka nkamusonyiwa. I forgive him. Yaba yakarebera atakanyiga, nkamusaasira. Amazima. Yambinga kandi nkaza n'omu office nti konka papers zangye ziriyo. Yangira ngu I don't have hand in it. Okay. Konka nka noomanya abafumbira sometimes nimbanyiigira, konka nimba Okusaasira nikiba kiriyo. Nimbasaasira. N'amazima okusaasira ni kirungi munonga. Hati abafumbira ko baateera enduuru baka they complained. Naaza kureba nkareeba banteera esimu. Obwo naaheza kuza kwerondera ogundi murimo somewhere. Kuko I had children, nari nyine kubareeberera. Even if the father was also giving, supporting. Niwe omukazi but nk'omukazi who has been working, omanye waaba nookora, okaruga aha murimo, nikikora kubi. Mazima. Hati naareeba banteerera mu kasheeshe. Baamara kunteerera ngu ija okore. Nkagira nti haleluya, amen. Konka ku naahikire mu office, managing director akikagira ngu, ngu wantambira ngu abafumbira babiri bakabanza kunyita. Ngu babire banyisire. Ati media wagimara obwire bukwingana ki? Nawe nooreeba, 99. 99. Na hati 2021. Experience ya media ogishangire ota? Media ni nungi waaba noogikunda. Kandi nooreeba nyowe nkagikunda, konka tinagishomire. Konka ni nungi waaba noogikunda. Waaba noogikunda. Kandi waateekaho n'okugishoma, neekubeera nungi munonga. Kashwa ngu okashoma nanka egi radio communication nanka egi. Nkashoma ebyo bikaba biri bya science, bya technician. Bya technician. Konka ebyo bikampa hint y'okukora kurungi munonga. Okay. Mwati diploma yawe ei waagiire ya human resource, yo tugire ngu ekakufeera busha? Niyo, na hati niyo ekyankozesize ahabw'okuba ku naashomire diploma, naaza aha degree. Okashoma na degree? Yeah. Kashi ryari? Nkashoma degree nkagimara 2016, 2016. Wagishoma omuri ki, omuri ki? Development studies. Ahabw'eki no wairuka waza omu human resource. Hati waza omu development studies. Ahabw'enki? Ahabw'okuba nkaza kushanga nga ashomire amakuru sometimes nimukira. I'm better than them. Okay. Bashomire amakuru. Naagira nti habw'enki ndikushoma eby'amakuru kandi mbibiiremu, kandi ndikukora gye? Okay. Habw'enki naabishoma? Ahobwo ka nshome ebindi. In case haatungaho another chance aho kwirukira, niinyirukira somewhere, nanga nkore ebindi. Omanya nooba strategic. Naanye naakwegyeraho ekintu ekyo mpaho. Nooba strategic. Okay. What are some of the problems associated with media? Buzibu buri nkahi? Bagambire, tugambire. Media, abantu tukoresize media kubi. Nooshanga ngu omuntu ahabw'okuba ari ha radio, ninga ari ha TV, ninga ari kuhandiika amakuru, ayende kuteekateeka ngu ni kamara byona. Kandi tori kamara byona, you cannot control everything. Okay. Oshange ngu we have misused omugisha, instead of teaching nanga educating, nituhondanisa abantu. In some radio stations, nituhondanisa abantu. Konka the good thing for us UBC, titukuhondanisa abantu, nitwombeka abantu, nitushomesa abantu, nituba entertaininga omu buryo burungi. Waakora na UBC, nooba wine emirembe. Konka other radios, nooshanga omuntu yaahondanisa mugyenzi we. So ti kirungi. Kandi ahandi ekindi kyo ndikureeba nti tugiire mu politics munonga, ab'amarediyo, aba journalist, ab'amarediyo. N'ama TV. Twaza mu politics, twaruga aha developing the society. Abaturage nanga se abanya-Uganda nibatwetenga nk'abantu barikushomesa. Okay. Konka twaruga aha kushomesa mu marediyo gamwe atari UBC, twaruga aha kushomesa mu marediyo gamwe, twaza twaronda ebyaitu ebitari kutuyamba n'ebitari kuyamba ekiturage nanga abantu. Wakireeba? Nakucenga kurungi munonga. Okay, hati mbwenu n'ebiki eby'okwenyumiriza okugira ngu okaza omu mahurire, otuura ori omu marediyo, warakoze aha TV? TV tinagikozire ahabw'okuba nkaba ntakugyenda. Okaba otakwenda TV? Noomanya, ekakora ki? TV niyenda omuntu omugiiga. Omugaiga bata? Hati nooba waaruga hati otambuza ekigyere. Hariho ebintu by'orareeba, nooba forced kujwara gye, nooba forced kuronda emotoka, nooba forced kukora. Eby'okukora ebirungi n'okubyenda. Na hati kano kantu ku wanteekaho, naatandika kugira obwoba. Kaje bwoba bwaki? Ahabw'okuba abantu nibagira, kandi yatandika kuza aha, ori aine esente, nooreeba? So TV, nkaba ntiine interest in it. Nikyo kikuru. Ariko nkaba nyine interest mu radio. Mu radio. Kandi rero ogisavingiremu, ogiheereizemu. Munonga. Ni birungi ki ebyo mbwenu ori aha mpeho orikuheereza, ni birungi ki by'okureeba ebyo? Hati hari obwo ndikuza mu bantu, naagira ngu ndi Ntakirutimana. Ntakirutimana. Buri muntu atandika ateera story, okagamba hari eki naakikora, hati ndi, I am on this level. Ekyo nikinshemeza munonga. Ekindi, degree, diploma and degree. Okushashura school fees z'abaana. Nyine aho ndikuba. Hati nyine 1 acre in Buganda. Ebyo byona ni achievement. Kandi n'okuba n'abantu hati, na hati wandonda, wagira oti, Ka tukuteeke aha Mukiga TV. Nje aha Mukiga TV. Nookireeba? Ahabw'okuba tokatooratoora omuntu weena, nooreeba omuntu orikugira ngu onu naaza kuntunda kuteeka aha Mukiga TV somewhere. So nookireeba, journalism nanga mass journalism nanga media, nyowe it is good. It is good. It is good. Kandi in fact tinkaherize kushoma. Nalongo okyashoma? Niinyenda kushoma.